shɛli din kpaŋsiri Dagbaŋ kaya ni taada pam. Ka lahi mali suhudoo ni naŋgban yini ni taba. Amaa yɛlisɔɣira n-daa zooi. Yilima. Naa m-be Doyani. Niŋ yuŋ ka ti kuli, wuliŋ lura. Tɔ n wummiya, dabihi ŋɔ ka n ku bɔri ni n kabisi ka ti ʒim mali. Girma! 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 Abia! Girma! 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 Girma nyin bala! Kabia! Boyimba! Yɛlli ŋɔ daa muɣisi tiŋ maa nim pam, ka tiŋ naa daa yɛli. M bola nachin kpeeni bidib kuŋ n-yi ŋɔ ŋun yɛn yina sɔŋ ba n-nyahi ti nintam domi ni nobili yiŋ ku pii kuɣili. Naa, m bawulana, n di bɔri ni n suhi yɛda ya ŋɔ lan sani. Naa, ni o suhi yɛda a sani ni soli beni. N di bɔri ni saliti zaŋ o nuu pa n zuɣu. Naa. Ka n kpe yɔɣu maa ni. Naa. N-ti gbaai bimbiɛɣu maa. N-ti gbaai bimbiɛɣu maa. Naa, ŋun naa dahali barika na bidibu maa yi polo. A nya bidibu wa? Bidibu yila ti zani. Naa zaŋ a nuu pa o zuɣu ka niŋ yɛda ni o ni kpe yɔɣu ŋɔ ni ni nti gbaai biŋgbaarigu maa, naa ka tiŋgbani maa mali, ka suhudoo niŋ a sani. Naa. M paɣiya. Naa. Naa ni o paɣiya. Naawuni ni sɔŋ a. Naa. Ni Naawuni ni sɔŋ a. Naa. Nuu pa a zuɣu. Ni o nuu pa a zuɣu. Naa. Yi ŋɔ tiŋgbana. Naa. Bɛ nuu pa a zuɣu. Naa. Ni yi ŋɔ tiŋgbana nuu pa a zuɣu. Naa. Ban yɛn be tooni. Ni ban yɛn be tooni. Naa. Ka a doli naa malifa dɔɣu. Ka a doli naa malifa dɔɣu. Naa. Ka naɣila ʒiri. Ni ka naɣila ʒiri. Naa. N zaŋ ka naɣila. Naa. N-ti a. Naa. Bɛ yɛm zuɣu. Ti paɣa. Man lihila duu m-bi nya a, ka lee lihina ti nya a ni za kpe ŋɔ maa, alaafee? N ni kana ti za kpe maa, lala bini ŋɔ zuɣu ka n kana ti za kpe maa. Daa ku chaŋla ti ya ŋɔ kuliga maa ni nti nyu kom, ka lala bini maa ti yina nti zaŋ li ti ma. Ka di nyɛla a mi o mi? Man na ʒi m-mi o. N na ʒi n-gu n-chirigi o gba ti yaai. Ni zaɣ biɛɣu shee ka n yi ti be, ni zaɣ viɛlli shee ni din yihi ma. To, m mi bi baŋ binshɛɣu din bala. Di zuɣu ka n yina ti ʒi kpe lihirili maa. Ti yaanima maa ni chaɣ ti niri bɛ ni biɛla. Bɛ yɛn zo n zalala bindirigu naŋgban suuli ka yɛn niŋ li. Ti paɣa, ti paɣa. Naa jɛlinsi ŋɔ ni ku be shɛm. Ɛɛn, dama n biɛɣu ŋɔ ni neei m bi nya ka a di. Man ku suhirimi ni a dɔɣila doo. Dama yiŋɔ tiŋgbana n-ka ba pam, din ku yɛn niŋ ka a dɔɣi doo ti ma. M be yɛm zuɣu. Man ŋuna man lihirila ti yaannim maa ninni ni n dɔɣi paɣa. Paɣa ka o ti paɣi ti. M ma saha zaɣ viɛlli m-bala n kɔŋko ni be di Chɛla, ni maa n ka chɛla. timda. Ka ma ni yi chani puni la, m mini ŋun chani puni. M ma m mina n ni sɔŋda m bɔra paɣa ŋun paɣiri ŋmana ka siɣi kuliga. Amaa yɛltɔɣa viɛli pam. Naawuni zuɣu. Chɛ n-ku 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 chɛ ka m bia ŋɔ paai ma ka ka mani ka m puo m puo bɔri bɛ bia ka mani ka man ku chɛ n-ti n-ti yo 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 mi bia. Ya yila mamiya ka ka naai. paai yiŋa, tiŋ maa nim daa niŋ suhupiɛlli pam din ka tɔɣisibu, ka daa niŋ o ni'ima shɛli din ka ŋmali. M paɣa, ka daa bi daa dɔɣir a. Mm, ka nir pun yɛli maa, hali o paɣa daa zali puli. Amaa yɛlisɔɣira n-daa zooi pam. Yamzo. Bɛli. Ti daalikauli la zuɣu kam kana, a yi tam nyin ti ma. M biɛlim bi tam. To amaa din niŋ tom pam ni n deei li. A mi bɛ ni booni so m-ba yɛm zoo la? N zaya. Nyin takahi diɣisi. A ni kuli yɛri so maa, o biɛli n-gariti ma. Ŋuna, ŋun ku ka bukaata ni yiŋa, shee bukpahtali ka o chaŋ o. A naaya? M ba yɛm zoo maa, ŋun kpaŋdi o maŋ pam. M be mɔro. Alaafee. Ninchɔɣingu n-nyɛ ma. Ii! Ninchɔɣingu n-nyɛ a. Yanzu a tuma bala a ni tum tuun shɛli maa di ŋmana. Naa, bi miri yɛla. Ʒirila n-nya. Ʒirila di nya. Naa, zuŋɔ bɛ kɔɣi ŋɔ la m-bala. Bipuɣimbila so bɛ ni yɛli ni o mi di o bɛ ani, bia maa bɛ ani. Wula ka a mili? Naa mini napari n-yi yɔɣu ni n-kunna ka tuhi soli ka puhi o ka ŋmaligi ka o gbaai napari n-ŋmahim ku o. Diriba kpɛhi ŋɔ la. Di tu ni a niŋ lala, dinzuɣu bua m-bala. Ya bua m-bala. Kai! Bamba ni niri di asamli. Ni niri di asamli. Ni o yo biɛɣu ni nyin yomo. Ka che yanzu na to ti zaŋ a niŋ tia maa ni. Hai! Naa! Naa! N tola yiŋa. A ni yɛli shɛlikam maa zaa wumlimi n tiba ni. Naa, tummi adachi ka tum din tu shɛm. A yi piri ninvuɣ yino zuɣu, naa, a ni kɔŋ salo. Din beni m-bala ka n yɛn zaŋ ti a. N toya saa zuɣu n-wa. Zalisi pun ʒiɛmi ya ŋɔ ni di tum ya zuɣu ni tum tuun shɛli ŋɔ maa. Lala zaligu maa din ti o. Tɔ! Ni mi ni kana cham ŋɔ maa yaa, zaligu maa din di a ya zuɣu zaŋ o chaŋ. Chamiya! Naporo. Bɛ. Bɛ so zaŋ bɛ yɛm zuɣu chaŋ maa, man wumiya ni zaawuni ŋɔ ka bɛ yɛn kum o. Di ŋɔ bi kum o, o kubu m-bala ka bɛ kur o. Bɛ kum o bɛ ku o din niŋ ma nyaɣisim. Di niŋ a nyaɣisim taarigu tuma. Eh? Ka pa yi zuŋɔ daadamanima, yi ni gbibi yɛtɔɣ shɛli maa, o ni be ya ŋɔ kpaŋmaŋ buɣa bi kpaŋ ti ya ŋɔ ni. Nyin na kɔre a ni yɛri ma, Yi chaŋ zabili zabbu, ŋuni n-nyɛ ŋun mali yaa yi ni, ka a ni ʒiya ŋɔ, bɛ yi ku o, yi niŋ lee mali o yaa ti ti. Bɛ ni daŋ ya ni o goli bia ka ku a, yi nimbila nyɛya. Yi nimbila nyɛya. N-deei ŋun yaa, m ma bɛ yi ku o, ma di viɛla. Bɛ yi ku o di so, a bi nya o ni be ya ŋɔ be galagala shɛm. Bɛ kuli bi ku o, o yɛn golimi naai ti zaa. Bee ŋun goli ku ti zaa. A m be nyɛ ŋɔ paɣa tali yɛtɔɣa ka a gbubi maa. Bɛ kum o bɛ kum o, bɛ ku o di viɛla. Nyin bɔri ni o ni be yɔɔ gɔ n-tumdi yi paɣaba maa shɛm ka o ko kom mali yaa maa. Bɛ ku o di viɛla. Bɛ o ni na bi zaŋ li yi a so maa, dini n-tahi li. Tum tuun shɛli di tum ma ka mani tumli chandi shɛli yɔɔnim ni teegi yɛla so gbaai ma a nintam. Bayu ŋmaligi. M be yɛm zuɣu. M mi lahi chandi maa bi chaŋ yoli. A bi miri, a biri bimbirili. N sansali mi ku tooi kuli. furila m-bɔra shee. Yura dukumda achami kankuto don Yura dukumda achami kankuto doni Akum singo chami kankasodo Akumsi ŋɔ chami ka n ka suhudo Akumsi ŋɔ chami ka n ka suhudo Chɛli kumsi, chɛli kumsi, chɛli kumsi, chɛli kumsi. Hey nyini santima ya santima mjeli mjeli yaɣa ŋɔ ka n yɛli ni o zaŋ tima ka o zaɣisi Nyini, zaŋ li ti o. N ku zaŋ ti o. Yaa zaŋ li ti o. N ku zaŋ ti o. Bombala! A yɛn ku o mi bee bo tuma ka a tum shɛm maa? Tampuli, yiɣisima. Kpɛmiya. Bandu, ja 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 me. Chamo na ba ma. Na puru gwarg ma, gwarg ma. Binshɛɣu Naawuni. M bia, di sɔŋdi salinima, dama a ba ni daa bɔri bi sɔŋsim, di daa bi sɔŋ. A mi ma mi? A yi kuli nyin bɔhi. M ba, ka m ba nya? Bɔ n-niŋ ka a bɔhi la? Wara a yɛn yi ŋɔ zaa binshɛɣu din kɔhi ka bɛ zabiri mani mani ŋɔ mini n fom wurundi yaa maa ni kuli ni kuli a mori wa gumiya eh moro ya ta ka kal a ta ka yabiya moro na na a ba a bari kika che bun ba ta to so a ta ka sho Moro a bi mali. Wula ka m mini a daa tɔɣisi? Bilikɔɣino n-nyɛ a. N timdi sandaani, chɛli n taali. M bi mi ni nyini n-tum li maa. A lee bi mi ni mani n-tum li? A bi wumdi n yuli? Mani ka bɛ booni Busuŋ gbaŋgbama. Bipuɣiŋ maa mini bidiw maa bɛ ni daa chani mɔɣu ni, mani n-daa nyɛ ŋun daŋ tooni. Bɔhimi yɛl kurili ka chɛ taali. Daliri n-tahi ma maa na. Dini n-nyɛ dini? N yaba, a mi li. Kai! Muro! Ŋɔ maa ŋuna, din viɛa. Dinzuɣu chila lobo ka o do o dooshee di ti niŋ yisili. Birili! Birili! M ba! Birili, a daa bɔhi ma ni a baŋ nya a ba n-nya ma. Yɛlimaŋli ka a ba n-nya ma. Dinzuɣu a ba maa mi o na be o nyɛvili ni. Dinzuɣu n yiri kpɛrilana ŋɔ wanzaŋa nti wuhi a ba. Kpɛma nti mali shili yini ka o zaŋ a ti wuhi a ba. Isima. Ya muro, o ni kana ŋɔ ŋuna ni zaŋ o chaŋ ti wuhi o ba maa. Chamiya. Birili, a ba maa ŋuni n-ʒiya ŋɔ? Ɛɛn. A ba maa ŋuna m-bala. Wula n-ku ʒe o? Ŋuna m-bala. Chama. Chama. A ba maa ŋuni n-ʒe maa. Chama. Hey! Hey! Zaŋ bia maa ti ti. M mi ni bia maa o be a sani. Zaŋ bia maa ti ti. Yaa zaŋ bia maa ti ti. Ị bụ onye gị na onye so ka ihe ị nọrọ oke ntọfịa eme nnakị a maa ni daa guui maa yo o daa guui kpa. Hmm.